Moni mak long yuni hevi go bikpela moa. Yuni hevi nidim moa lida long stretim. Na pablik no wanbel long yuni hevi. Hia nau em ol EMTV National News headline long Tok Pisin. Mi yet Merlin Diaukatam. Hevi we i wok long go yet long Yunivesiti bilong Papua New Guinea i givim moa hevi long higher education sector na international luksave na nem bilong kantri tu. Higher Education Secretary Professor David Kavanamur i toksave long dispela ol samting long namba tu kibung bilong ol hetmanmeri bilong ol gavman dipatmen tete. Tasol Professor Kavanamur i tok tu olsem, i gat wan wan gutpela samting i kamap long yunivesiti sekta. Professor David Kavanamur i mekim strongpela singaut long ol memba bilong palamen long helevim opis bilong higher education na wok bilong yunivesiti bod na management na tu dipatmen bilong em yet long pinisim ol dispela hevi namel long ol sumatin. Em i tok olgeta samting we dipatmen inap long mekim long pinisim dispela hevi, em ol i mekim pinis. Na nau ol politikal lida yet i mas go pas long stretim na pinisim dispela hevi. Ol lain manmeri long pablik i no wanbel long pasin sampela ol sumatin long Yunivesiti bilong PNG i mekim wantaim sampela ol ausait bikhet man, taim ol brukim na stilim long opis bilong bisnis bilong UPNG, Univenture. Nau moning sampela ol bikhet lain i brukim opis na stilim ol samting, pastaim long ol i laitim paia na kukim ples. Tete moning ol sumatin long UPNG i bin bung long paitim tok long dispela nupela hevi i kamap. Na long sports news bilong tete. Long laspela raun bilong em i go long West New Britain Province, Minista bilong Sports, Justin Tkatchenko, i tok dispela PNG Games long mun Novemba bai halivim tru Kimbe Taun. Minista i bin kamap long opim bilong namba wan gutpela boxing ring long Kimbe Taun long redi bilong PNG Games. Em tasol ol Tok Pisin news headline bilong yumi long tete, long namba wan station bilong yu, EMTV.